Vace, senî virazenî na qîme? Ya. Ha, vace hala. Tamam. Ke sifte awa Kar bi, kar bi, kar bi. Ha, ke sifte awa şomko, awa îsotol keno têmîyon. Weş bileyneno. Dima zî alaweno. Dima kes qîmeyê xwu dekeno mîyon. Nê qîme nîyo, nameyê ney çiç o? Birxulê xwu dekeno. Ney zî kes tey tim alaweno, alaweno, alaweno. Teynekê aw jî fino ser, dekeno mîyon. Heto bibo nêrm. Nêrmî dima kes teyn çon keno, weş ke, weş kes îşi se, kes goştê xwu keno mîyon. Goşt gerek xax bo. Goştî dima ya pîyazê kesî xo û mazoynosê kesî yeno mîyon. Ey zî kes hina weş alaweno û senî aseno, ez dima şima rê nusnena. A nika ra vaze. Ey dima zî kes weş ûna kufteyê ci ra virazeno. Hanî qîme ra. Qîme ra keno tabax ser û salataya pîya weno. Û o ko weş bo. Tamam, qedîya. Hend. So teyn kes arqîyeno, gerek kes bi quwetê xwu ra gerek ney alawo. Çiqa? Çand deqeyî? 15, 20, ama mi rê ez nezdî nîm saet, saetê alaweno. Qenî quwetê cinîya, hanî quwetê camêrdan nîyo. Hanî jû kes daha vêşî alaweno. Hadi koşo yanî.